Alor, zot pou rapel ki dernie fwa ki lakour ti sieze, sete an zanvie, pou issue petision elektoral sirkonskripsion nimero 1. Answit, le 1er fevriye, finn ena recount dan sirkonskripsion nimero 19, kot finn trouv bann anomali, nomeman de iregilarite, asavwar ki finn ena enn biltin de la sirkonskripsion nimero 1 ki stanpe e dan nou faver, an faver nou trwa kandida MMM, ki'nn retrouv li dan ballot nimero 19. Donk, finn ena donk enn biltin ki sorti dan sirkonskripsion nimero 1, finn retrouv li laba dan nimero 19. Answit, deziem zafer, finn ena omwin 74 biltin ki manke dan sirkonskripsion nimero 19. Me kantmem, mem ki finn ena sa de iregilarite la, recount inn kontigne. Donk, nou, mwamem ek mo de kolistie, nou apreann lefet ki mem si lakour pou akord enn recount dan sirkonskripsion nimero 1, nou apreann lefet ki pou ena kanmem bann iregilarite. Mintnan, lakestion dir, eski si pou ena bann iregilarite parey, parski li paret ki li kapav ena bann biltin ki dan nou faver, ki pou manke, parey kouma finn ena dan sirkonskripsion nimero 19. Mintnan, si pou ena sa bann iregilarite la, si nou pou proteste, si nou pou refer enn petision, mintnan, konbien tan sa pou pran? Donk, premie zafer, se ki nou apreann lefet ki ena iregilarite, parey kouma finn ena dan 19, dotan plis ki nou biltin sirkonskripsion nimero 1, ki estanpiye, ki dan nou faver, finn vot nou trwa kandida, finn retrouv li dan sirkonskripsion nimero 6. Mintnan, mo pou konsilte mo bann om de lwa ek mo de kolistie, lerla nou pou get enn tikou ki lamars a swiv. Li kler ki deza ena iregilarite par lefet ki enn biltin nimero 1 finn al dan nimero 19. Alor, li deza, mem si nou gagn recount, li kler ki nou pa pou gagn recount exak de lintansion de vot de bann abitan sirkonskripsion nimero 1, parski deza enn biltin finn fini disparet depi bwat. E nou pa kone konbien ankor inn ale. Alor, iregilarite finn deza ena. Nou pa pou dir lakour, fer mokri avek lakour, dir li donn nou enn recount de enn zafer kot ena deza enn iregilarite. Franchement, en premier lieu, j'étais surprise. Je ne m'attendais pas à ça. Mais je suis très contente parce que j'étais très, comment je vais dire ça, j'étais sûre qu'il n'y avait pas eu de fraude, il n'y avait pas eu d'erreur, et que même s'il y avait un recount, qu'on aurait gagné, que serait resté toujours à la même place. Et ben, c'est un soulagement aussi. Et aussi, ça m'a dépourvu un petit peu du plaisir d'être élu pendant 2 ans. Parce qu'on veut ou on veut pas, c'est un stress, c'est un stress. Pour moi, pour mon époux, pour ma famille. Surtout que nous, on sait qu'on a fait tout ce qu'il fallait, comme si droit, correctement, comme il fallait le faire. Et ben voilà, je suis très contente pour moi, pour mon parti, pour mes mandants qui m'ont voté, qui m'ont fait confiance. Ben voilà, c'est tout. Et je remercie le Premier ministre pour son soutien. Et aussi mes avocats, mes brillants avocats, ok, qui m'ont soutenu pendant ce long bataille de 2 ans. Merci. Merci beaucoup. Un petit commentaire par rapport au fait qu'un bulletin de vote de la circonscription numéro 1 étant retrouvé à la circonscription 19. Un petit commentaire là-dessus. Ben, moi-même, je peux pas vous dire. No comment, moi-même, je comprends pas.